Ok, nyob zoo kuv cov brother uas nyiam qaib. Hnub no kuv yuav los thaij ob tug qaib tshiab no na. Tus no yog tus qaib mos, tus no muaj xya tawm na, xya xya lossis xya yim no na. Tus no kuv nyuam qhuav laib ntawm uas ib tug phooj ywg los xwb. Lawv muab xob tag ces lawv muab pov rau kuv coj los plhws seb lwm hnub xob seb zoo li cas na, puas txawv li cas na. Ces cov qaib tshiab no ces ua li kuv pheej tham ua ntu zus, qaib tshiab ces kuv tsis tau nyiam txog qhov uas li kuv cov ces kuv ho tsis tau tis npe dab tsi rau na. Hnub muab xob tas yog nyiam txaus lawm no ces mam tis npe na. Ces ib tug yog tus no na, ho ib tug no ces tus tom no, tus tom no ces kuv twb thaij ib zaug rau peb sawv daws saib lawm. Tus no tus qaib tshiab thiab, ib phooj ywg muab rau kuv tu xwb, tus no mas tsis yog kuv tus os, tus no kuv tu xwb os. Ho tus ntawm no mas thiaj yog kuv tus na. Ces tus tom no kuv yuav tu, ob tug no ces puav leej tu li peb week tom ntej no, es mam coj mus sim seb uas puas yuav qualify li cas na. Yog hais tias ho qualify ua si thiab no ces tau ua si, ho yog tsis qualify ua si no ces cov no ces loj kaub thiab xyaw ntsuag li lawv hais xwb na. Kuv lam los thaij me ntsis no update rau peb sawv daws paub hais tias ob tug qaib no yog ob tug qaib tshiab ntawm kuv lub cooj na. Rau kuv tsis tau tau kuv cov uas qaib ces kuv tseem nqa lawv cov los ua si xwb. For the time being, lwm hnub kuv tau kuv cov no ces kuv mam ho thaij kuv cov rau peb sawv daws tau saib. Ho tam sim no ces tsis muaj ces tsuas yog thaij lawv cov xwb na. Lawv cov los yog, yog kuv cov los kuj yog thiab. Lawv tus no ces lawv twb muab rau kuv lawm ces ua kuv tug lawm. Yog hnub ntxim nyiam no ces kuv mam muab tso rau kuv tus poj seb puas haum na. Yog tsis ntxim nyiam no ces kawg kuv tso kuv cov xwb tiag. Rau kuv cov mas ua li kuv tham tham twb proven lawm, niam thiab txiv twb proven lawm, luag yeej yog qaib qualify thiab ntaus nyiaj dua los lawm. Cov no los kuj yog cov qaib ntaus nyiaj thiab na, tas li kuv hnov xwb na. Tus txaij no no ces nws qhov keeb kwm no ces nws txiv kuj yog ib tug qaib uas ntaus noj 30K nram Oklahoma thiab na. Ces muab rau lawv phooj ywg tso, tso tau cov no na. Ces kuv tsis tau pom ntaus li na tus no na. Tus no los yog niam thiab txiv yeej yog cov qaib zoo zoo thiab, tab sis nws ho tsis ntaus li siab xav li cas. Kuv tsis tau pom leej txiv ntaus thiab ces kuv tsis paub tias yuav zoo li cas. Kuv lam tso me ntsis no rau peb sawv daws saib, thaij no rau peb sawv daws tau saib update hais tias kuv los txog North Carolina no, kuv kuj tau ob tug qaib ua si lawm thiab. Tsis tag ntawd los lwm hnub kuv cov seb tuaj txog zoo li cas los kuv mam li thaij thaij rau peb sawv daws tau saib thiab. Tsis tag ntawd kuv kuj los thaij kuv ib co me nyuam qaib ua si. Kuv cov no ces yog cov kuv yuav rau kuv tus tub ntxawg na. Nws nyiam ua si ces kuv lam yuav tej no rau lawv kov ua si kom uas lawv txhob laj nyob. Yus los nyob tau qhov chaw uas yug tau qaib ces lawv los lawv yeej ntshaw yug qaib ib yam li yus thiab na. Ces kuv thiaj li yuav tau ob peb tug no los rau kuv niag me nyuam yug qaib ua si. Ces tsis tag ntawd los los rau ob tug qaib me ua si no thiab. Ob tug no qaib kuv yuav tab khib nyob xwb, kuv yuav los rau me nyuam ua si. Tus laug ces nyob ntawm no, tus laug no. Nkawd twb nteg qe os, tab sis tej no ces qaib ua si xwb. Kuv tsis tau muaj qaib ces kuv lam thaij thaij rau peb sawv daws tau saib. Zoo thiab phem los peb sawv daws ho lam saib uas laug caij laug nyoog mus na. Zoo li cas ne los nej caum kuv qab thiab. Kuv muaj li cas los kuv mam update rau peb sawv daws tau saib. Tsuas muaj li ntawd xwb kuv cov brother nyiam qaib. Kuv rov qab los xaus rau kuv ob tug no xwb. Tus no tus txhos txhos qaib mos xwb tus no. Ho tus pem no ces qaib kitten na, qaib ua li lawv hais qaib twb muaj 14 hlis na. Tus no ces qaib mos xwb, tus pem yog qaib kitten lawm. Hnub seb zoo li cas Li ntawd xwb na kuv cov brother nyiam qaib, peb mam sib ntsib dua lwm daim na.